Uphinde wawongwa kwakhona uNjingalwazi Abdool Karim. Uthweswe isidanga sobugqirha kwizifundo zobunzululwazi. Waziwa kakhulu ngophando lwakhe lokuthintela amantombazana nasematsha kwintsholongwane ugawulayo. I found there was 4 times more infection in women compared to men. And then I did an age and sex disaggregated analysis, and I found that young women were acquiring HIV 5 to 7 years before their male counterparts. And so we know from the antenatal clinic that both young boys and young girls are having HIV, are having sex, and we know that from pregnancies and unplanned pregnancies. Iminyaka yakhe ngapha kwama-30 esebenza imenze wabalasela. Uphando lwakhe nge-ARVs lunceda ukuthintela ukusulelana ngale ntsholongwane ngokwesondo. It is said that few have done as much to help poor rural women in South Africa, driven as she always has been by a deep concern for social justice and gender equity. She stands as a wonderful role model for all our science graduates here, especially for women scientists for whom she has long been an ardent advocate. Lo msitho ubuzele amanina amatsha, nto leyo isentliziyweni yakhe. These graduation ceremonies of April 2022, 64% of our graduates are female students. Kuleyo ndawo sithi malibongwe. Malibongwe. Igama lamakhosikazi. Masibonge imbokodo. Unozakuza uNjingalwazi Lindiwe Mabuza nongasekhoyo. uNkosana Xaba kwakunye noNkosi uPeter Hain nabo bathe bawongwa. Kwindaba ze SABC, ndingo-Andanqonji, eMakhanda.